Усалдан Лугар Барогон Тенгелю Республика Солталах Солгатахсига, Муастонга Утасаланна. Үгіс сырыла хаяна артыгар кәннеке сылларға харғығы өскетен кәлбет мас моста бұйыл саңардылан анығылы темир онна бетон конструкциянан тұтылуқтақ. Бүкіннерге аян сырытығар мәйдәбәт сылтан әрген сылжар сол бәлемненер. Бир километр керен ұстылағы арген сылдар солуң ұруға икі улахан массығына күнге сүрбәчеті кырынан бор кутар, оны тута грейдер каток техникалар астаран тәңнен еллер. Манна барды 2000 тонна кереңе бор тағылықтақ. Үлхеттер маннық тетімінен бардақтарына әргер солуң ұруы, аны 200 күнінен түміктенен моста тұтуда сағыланы. Күнге 10-тан тақылды, 15-16 раны. Бүтерді бүкін Бароған Төңілі Республикатағы Солғатақ сыйға анығылы темир бетон конструкциялақ моста тұтуытын сүрін сақа астачыта Саха Республикатын Солғы управленеті. Манна Республика бюджетіттен 19 миллион 100 тұхынша солқу бай көрілінне. Бөлені Жакускайтын масты севера хачақтамы тәпетті ақтырылты сүрінлер. Бұл бастан көп күтірін бұл мананан не бұл? Оттан тарас бұл бұдың орты бұғақ бұл көнерімен тағарым беремін, келдерім беремін бор бұл. Билеген моста тұтутығыр үлі материалы үксе тағылан бәлем. Онын бұ моста селеген сеттегіне аллара бәсті ақытары аян сыры білі тұпсу. Біге тағы аспыт сүрін аспыт өтбіл батытынан келер. Ол енте мас моста ұлық туға қараты қыға. Оны тен білінте металлическе моста тұтылынатын бейхәме бір сүрін қылға бұтым бағары болы. Бұйыл өссі бір ұлаған үрмен үлеті бұрған бөлігер саңа мостаны кітары сетемдігер Лонгенеф атынан ұлыссаған ұғылды. Оның ұлыс уапсы сәдетігер ұлаған солталақ үлелер бұланын алар. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті Усалдан.